хорғыстығ чуғынҷы хатарирға пирбес. Пӧгіннең 30 марттаң 5 апрельге читіре хазна президенті Россияда тоғынмас неделя чарлабысхан. Ана ол туста ла «Хакас кӧзідіглері» эфирге сығарылбаан. Че 6 апрельде хакас телевидениезі тоғызын узаратхан. Че коронавирус тузында кӧзідіглерні толдырып аларға оой ла нимес. Чон ибде одырча, школаларда паза институт, колледжтерде ӱгредіг ырахтаң апарылча. Олған садтарында дежурныйлар группалар азылча. Правительство чыылығлары даа видео палғалыс пастыра иртірілче. Республикада хатығ оңдайлар кирілерінең аймах учреждениелер тоғызы ырахтаң апарылча. Че чонға иң кирек пірігістер кізілердең пічіктерні ідӧк ле алчалар. Че андар піреедең кірерге кирек, паза азынада пас саларға киректелче. Хакас телевидениезінің тоғызы тохтадылбаан, аның тузы хызырылардаң полар улам на хозыл парған. Хабарларны амды чарым час кӧрерге чарир. Хабарҷылар амды республиканың аймах пулуңнарында пу туста тоғыс хайди парчатханын, хайдағ оңдайларда чон чуртапчатханын кӧзіт пирер аймах оңдайлар тапча. Коронавирус табылған кізілер саны кӱннең теедек алысча. Чуғынҷах ӧткін хайынчатхан ӱчӱн хатығ режим регионда узарадылча. Амды ол 1 майға читіре кӧріл парды. Ағбанда мының алнындағы осхас улуғ хайыныс чоғыл. Кізілер хорыхчалар піди тоғазарға, ниме, хабарҷылардаң, я, сӧс алызарға, туру істінде кирбинчелер, учреждение істінде кирбинчелер, пірее интервьюлар пасчатса, кізіні тасхар, ниме, сығарарға киліс парча, я. Аның ӱчӱн операторлар даа пілчелер, тасхар суурҷаң, ниме, піди тілем кӧп чоғыл, кізілер дее асхынах тасхар, ниме дее піди полбинча, от пӱӱнгі кӱнде ол нимедең сидік. Амғы оңдайларда аалдағы ла чонға ӧӧн ізеніс. Итсе, оларға даа ибде одырарға кирек. Че карантин полза даа, мал аразында хайынарға, сӧбіре киректерін пӧгерге кирек. Соона салдырбас сурығлар кӧп. Ырах чағынғы аалларда чуртас тохтап парбаан. Чон чуртапча, позының киректері, позының сағыс-сырастары. Піди чол чӧрерге килісче, чоннаң тоғазарға килісче. Ол-пу сурығлар полза, чон хынып тіл алысча. Ол саринаң, ниме, сидіксініс чоғыл. Че ол-пу учреждениелер тоғынминчатканы, анзы тоғысха аар. Ікі неделя аразына хакас телевидениезінің тоғынҷылары Асхыс, Пии паза Таштып аймахтарындағы нинҷе-нинҷе аалда поларға маңнанғаннар. Тайға пори турған иң ыраххы Кубайка аалға ідӧк читкеннер. Чир-чайаанның сілиине ӧкерсініп, чонның чуртазын кӧр килгеннер. Чуртас парлаҷа, ағырығ тарапчатса даа, ідӧк тастых паза ыраххы аалларзар чӧрерге килісче, кичее ле айлан килдім Таштып аймааның Кубайка аалынаң, андағы чон чуртапча, тынағдағы чон ӧӧнінде, олардаң пір дее ниме алыспаан, олардаң электричество даа чоғыл, че чон хаҷанох ӱгрен парған, аккумуляторларнаң, ниме, генераторларнаң тузаланчалар. Піс имҷілер чіли, полиция тоғынҷылары чіли, паза даа тың кирексіністіг учреждениелер чіли че, чонның чуртазына кирексіністіг улуғ оңдайнаң тоғынчабыс. Аалдағы даа учреждениелер хабарҷыларны сыныхтап албин кирбинчелер. Олар постары даа хазыхтары ӱчӱн пасхазы ох чіли сағыссырапчалар. Че оларның тоғызы андағ чонға искіріглер тимнирге. Аннаңар кӱннің тес хоостыра материал соонҷа чӧрчелер. Тоғыс аразында чонның карантин тузындағы оңдайын чахсы сизінчелер. Маскалығ чӧрче, хайралланча, ползын ол чазағ кізі, ползын ол машинада парчатхан кізі, прайзы маска кизерге кӱстенче, ол ниме чоохтирға сағынчам, городта, ниме, тың ла сизінілбинче, чон чӧрче постың киректерінең, и маска тың ла кӧрінминче. Анаң алдыра мин сағынчам, мындағ оңдайларда ааллардағы чон хайралланып, пу ағырығның узубазына сығып алҷаң оңдай пар полар тіп сағынчам мин. Хабарларны чарым часха чыыдартарынаң пасха ідӧк программаларны тимнирге кирек. 6 апрельдең пеер пір дее кӧзідігні суурып аларға киліспеді. Пу ла кӱннерде піс уғаа ӱс кізінең тоғазып, ниме, кӧзідіг тимнирге кирек полғабыс, че ағырығға хаптырған кізілер саны хозылчатханда хайди-да чочыныстығ пілдірче, осхас, аннаңар ол тоғазығны пілдістіг тохтат салғабыс. Че мындағ оңдайларда, я, піске идӧк аймах пасха тоғызыбысты че аймах пасха алыстырарға килісче. Уғаа чахсы мында махтирҷыхпын Читіген театрны. Олар піске удур парып, сыннанҷылар олғаннарға нымах пиргеннер. Олар ол нымахты хаҷанох сур салған полтырлар, че піди кӧзідіге чонға хаҷан даа сығарбааннар. Амғы оңдайларда ӧӧн каналлар чоннаң ырахтаң палғалыс тутчалар. Че хакас чонның кӧбізі амғы технологияларнаң чахсы таныс нимес, тузалан полбинча. Аннаңар хакас телевидениезіне кӧрігҷілернең кӧстең кӧске чох алыспин ырахтаң палғалыс тударға сағам киліспинче. Че карантин тузында тоғыс оңдайларын алыстырарға киректелче. Хакас телевидениезі кӧрігҷілернің полызиина ізенче.